Shalom ras mejuah-juah, Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita i bas kita mempersiapkan diri kita menyongsong pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda. Moria kekelengen kami, kam si hamati kami i bas Tuhan, tetap semangat si ibereken Tuhan man banta. Jangan pernah lekang oleh waktu, oleh kesibukan kita. E maka kita kerina perlu di-refresh, apalagi diingatkan melalui kebenaran firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Kekelengen kami kerina, i bas keleng ate Tuhan, kuasa Tuhan yang menopang hidup kita. Izinkan Roh Allah tetap berkuasa si ngajari kita i bas pertoton ersada kita. Bapa si dem alu keleng ate, iatankenNdu denga kal kami kerina lako banci radu ras Moria GBKP ersikap menyongsong pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda. Ajar kami Tuhan, pimpin kami arah Kesah Si Badia si nemani ras si ngajari kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Moria kerina, i ja pe kita ringan uga pe kecibal kegeluhenta genduari enda. Semangat si rehna i bas Dibata nari erbahanca kita kerina memiliki kerinduan untuk memberi waktu yang berkualitas yang kita tempatkan dan pakai i bas kita mempersiapkan diri kita. I bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, si menjadi palas perenungen arah Kitab Kuan-kuanen pasal 22, ayat 1 seh ku bas ayat 2, ogeken kami kata enda man banta kerina. Gelar si mehuli ergan kap asangken erta-erta, kekelengen kalak ergan asangken pirak ras emas. Kalak bayak ras kalak mesera lit perserina, Tuhan kap si nepasa kerina. Enda me Kitab Kuan-kuanen pasal 22 ayat 1 seh ku bas ayat si peduaken. Dalam bahasa Indonesia, Kitab Amsal pasal 22 ayat 1 sampai dengan ayat 2. Shalom ras mejuah-juah ras salam ate keleng man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Berita mejuah-juah damai sejahtera i bas Dibata nari menjadi kekuatan bagi kita untuk dapat mempergunakan waktu seefisien mungkin, efektif, gelah i bas pemakenta i bas kegeluhenta enda kerina, subuk i bas waktu, hati, pikiran, dan kehidupan yang seutuhnya. Kita boleh memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Tema i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda e me kap, seri pengidah ras perbahanen. Adi ngerana kita erpalasken tema lebe, seri pengidah ras perbahanen, mungkin contoh terkecil kita melihat di dalam perjalanan kehidupan rumah tanggata kerina. Rusur kal sikataken man anak-anakta, "Seri kal ateku kelengna kena, nakku, seri kal pengidah kami, seri kal perbahanen kami man kena," ninta. Apakah itu benar atau tidak? Engkai maka bage ning kami? Erkiteken terkadang terucap dari mulut kita, "Adi ate keleng seri nge kerina, tapi ate jadi lang," ninta. Lit deba anakta e beluh kal mbuat ukurta. Lit deba anakta e mindo ngenca makana ia reh ku kita. Tapi dia tidak bisa ngagak ukurta ras si debanna. Memang payo keleng kal ateta anakta ninta, tapi ate jadi labo seri nina ka deba. Apai nge si payona senina Moria? Tapi apapun yang terjadi, hidup kita di dunia ini tentu diterangi kita rusur arah kebenaran kata Dibata. Labo tolak ukurna kita rukur ngerana ncibalken kegeluhen berdasarkan pengajaren duniawi. Tapi hidup di dunia ini dengan pengajaren duniawi yang ada kita terima ataupun kita jalankan, kerina iterangi alu kata Dibata, gelah tengteng i bas pengidah ras perbahanenta kita nggeluh i bas doni enda. Apalagi memperlakukan orang lain, ncibalken kegeluhenta guna tepat sasaren ras tepat guna nandangi temanta manusia. Terdauhen kekelengen kami Moria kerina, kita akan diingatkan dari firman Tuhan si enggo ndai ogeken kami, Kitab Kuan-kuanen pasal 22 ayat 1 seh 2. Adi sipepayo kerna kata Dibata enda, tentu enda kita melihat bagaimana cara pandang, caranta ngenen tentang kecibal kehidupan yang seutuhnya. Si pertama lebe i jenda, Salomo sebagai penulis daripada kitab Kuan-kuanen enda, tentu dia melihat dua sisi i bas ayat si pemena. E mekapen gelar si mehuli ras pe kekelengen. Adi ngerana kita kerna gelar si mehuli, nama baik, kerina kal kita butuh nama baik itu kita miliki. Tapi terkadang pada kenyataanna, nama baik kita tercoreng, tercemar oleh perbahanenta, banci saja ka erkiteken ulah kalak si deban man banta. Mempertahanken nama baik enda bukan berarti berlalu secara alamiah i bas kegeluhenta. Tapi nama baik e tentu perlu siayaki, siterapken, sijaga, siukuri, gelah banci nama baik e tetap terjaga kemurnian dan identitasnya i adep-adepen Tuhan. Menjaga nama baik ning kami ndai, ini bukan hal yang gampang. Tapi bukan berarti tidak bisa dilalui, pasti banci. Menjaga nama baik kita setiap saat, setiap detik, denyut jantungta e, kita butuh ipelimbarui i bas Dibata nari. Sebab kapan dan di mana saja iblis banci atena encedaken kita, gelah terkontaminasi kehidupenta dengan sura-sura iblis, si erbahanca nama baik e lanai lit ergana. Nama baik tercemar banyak hal yang menyebabkan, boleh oleh perilaku arah perbahanen i bas pergaulan, boleh daripada i bas kita la bertanggung jawab i bas ndahiken dahin, banci arah korban ranan ntah pe gosip ataupun isu ras si debanna. Tapi apapun itu, karena ini penting untuk kita pahami dan pakai dalam kehidupan kita, i bas ayat 1 enda iangkatken gelar si mehuli, ergan kap asangken erta-erta. Berarti nama baik itu jauh lebih berharga daripada segala sesuatu yang kita miliki di dunia ini. Engkai maka enda iangkatken man banta? Karena kita selalu mengejar, mengejar, dan menumpuk dan melimpah apa yang kita harapkan dengan menghalalkan segala cara, tanpa mempedulikan nama baik Tuhan tetap berkuasa di dalam diri kita. Nama baik kita juga perlu dijaga agar di dalam nama baik kita itu, gelar Dibata e tetap terpertahankan kita, identitas diri kita sebagai anak-anak Tuhan nggeluh i bas doni enda. Jadi enda penting jadi sada persinget gelah ula terabaikan. Jangan sempat ini tidak kita hargai nama baik ntah pe gelar si mehuli, baik secara pribadi, bage pe identitasta sebagai anak Dibata e la banci bene oleh hal-hal yang tidak perlu kita kembangkan di dalam hidup kita. Si peduaken i bas ayat 1, kerna kekelengen. Kita sering sekali berbicara tentang kasih. Bahkan kata-kata kekelengen e mubazir dalam hidup kita. Tapi yang perlu kita renungkan adalah di mana relevansi wujud hidup kita i bas kita mempraktekkan kekelengen. Apakah kata-kata kekelengen e berhenti dalam untaian kata yang indah? Tapi kita hilang dalam perbuatan, kering dalam perbuatan. Tapi penting kembali diingatkan kepada kita bahwa kekelengen e ergan kap asangken pirak ras emas. Pasti kita tahu kualitas emas dan perak yang ada di dalam kehidupan kita. Tapi e kerina jauh lebih berharga ketika kita mempraktek dan hidup dalam kasih Tuhan. Mempraktekken kekelengen e, tentu kita melihat keleng ate Kristus nandangi doni enda. Keleng ate Dibata man doni enda i bas Ia mengorbankan dan memberi Anaknya yang tunggal bagi kita. Pengorbanan identik dengan kasih. Keleng ateku gia ningen labo lit pengorbanenta, apa arti kekelengenta e? Hambar kekelengen kami. Adi kita labo ernanam kegeluhenta, kai nina Tuhan Yesus? Adi mbernge-mbernge saja kam, ntebu ningen lang, pagit ningen lang, bergeh ningen lang, enda kerinana akan dibuang dari kehidupan kita di hadapan Tuhan. La kita berguna. Kerina enda menunjukken sada arahan i bas ayat 1 enda, identitas Moria GBKP tetap teridah bas kita. La terjeng gelar e ngenca kita Moria, tapi wujud nyata kehidupan sekalak Moria e me kap nande i bas gereja GBKP enda. La ernanam wujud sekalak nande i bas pelayanen bage pe kehadirenta i bas jabu masing-masing. E maka perlu di-refresh, gelah kita kerina mengingat identitas kita, gelah ula bene identitasta sebagai anak-anak Tuhan oleh pengajaren sesat yang ada di dunia ini. Bage ka pe ayat si peduaken, kalak bayak ras kalak mesera, lit perserina. Kai perserina? Karena kita adalah sama-sama ciptaan Tuhan. Tidak ada alasan bagi setiap pribadi mengatakan bahwa dia adalah orang hebat. Kam kalak mesera, lo perlu enda lalap kita ras ia, sebab lit lalap si man sampaten ninta. Mesera ras bayak nggeluh bas dunia enda, perserina adalah sama-sama berharga kita di hadapan Tuhan. Sama-sama identitasta anak-anak Tuhan. Jadi ula sempat erkiteken kebayaken si lit bas kita, hilang identitasta, nama baik Tuhan itu curna i bas dirinta. Ula erkiteken mesera kita, la ermulia Dibata e i bas kegeluhenta, karena kita tidak sanggup mensyukuri kehidupan yang Tuhan berikan bagi kita. Adi seri nge enda kita bayak ras musil i adep-adepen Tuhan, jangan sempat kita kotak-katik perbahanen Dibata i bas kegeluhenta oleh keegoisenta. Tapi erpalasken kata Dibata enda, serilah perbahanen baik i bas pengidah ras pendalankenta arah perbahanen bagi arahan tema, ibabai kita kerina Moria GBKP. Tidak ada perbuatan kita yang mengkotak-kotakkan antara satu dan yang lain. Labo enda erkiteken ia bayak melala pemerena man banta, seolah-olah kita nurut ras mangut man bana. Kalak si la lit pemerena ras pengkebetna kegeluhenna man banta, kecil kal tempa siakap, la bage perbahanenta selaku Moria GBKP. Tuhan memperlakukan kita sama di hadap-hadapan-Nya. Jadi ula erkiteken lit maka mehaga, si tungkat-tungkat galuhna ras si debanna, tapi kerinana musil bayak, hebat ataupun tidak hebat kehidupan kita i bas kegeluhenta secara manusia, Tuhan kataken, "I lebe-lebeku, seri kel ateku kelengna ras perbahanenku man bandu, e me kap gelah kam terkelin." Kita pe bagem ipersingeti man banta, gelah ola erndobahen siakap tinepa Dibata e, seolah-olah kita enggo di atas Tuhan kita menganggap diri kita, sigeser kedaulatan Tuhan di dalam perilaku kita. Tapi wujudkan dengan nyata dan terbukti, Tuhan tetap mengatur kehidupan kita dengan baik adanya. Siikutken katana, sidalanken perentahna, sidatken kedamen, nggeluh harmonis, ada keseimbangan hidup yang boleh kita rasakan sebagai Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Kerina enda hanya sebagai pengingat, kami yakin Moria GBKP tidak memperlakukan itu, tapi Moria GBKP enggo keleng atena temanna, seri perbahanen ras pengidahna nandangi temanna manusia, me bage Moria kekelengen kami, aminken, sidalanken, gelah teridah e ras terbukti i bas kegeluhenta. E maka aksi i bas kita ngikuti PA Morianta, lit aksi erdakan ras man ras-ras. Nina jenda, sue ras si enggo isepakati kita minggu si lepas, maka sekalak-sekalak rikutken kengasupen dingen pengakunna jine, sitasakken pangan e me manuk lemang-lemang ras urap. E maka makan bersama tandana maka alu geger ras kengasupenta saling melengkapi sada ras si debanna, banci radu ras menikmatisa kenca er-PA. Enda Moria kerina jago erdakan, hebat, masak, pintar-pintar kerina me bage. Adina manuk lemang-lemang enda enggo ciri khasta sebagai kalak Karo, ntah bekel. Apalagi sitanggerken alu dem, keleng ate ras tulus dan ikhlas, dibarengi dengan rasa kekelengen pasti nanamna pe ntabeh. Urap. I bas urap e erbage-bage si lit je, lit kelapa, lit daun-daunan berbage-bage, lit bumbu, tapi ketika diramu kerina diracik jadi urap, jadi makanan yang enak. Artina kata enda, manuk e ntabeh adi radu kita manca. Urap si erbage-bage enda bahan bakuna ijadiken jadi masakan, kerina enda memberikan citra rasa yang sangat enak. Bagem kita Moria. Ngasup pe kita erbahan kai pe adi nggeluh kita sisada la lit nanamna. tapi rasken maka ntabeh, je kam maka meriah ninta rusur me bage. Bagi urap ndai macam-macam je diramu menjadi satu masakan yang nikmat untuk bisa dimakan. Jadi ula kari katakenndu, "Ila aku lanai banci kupan, Pendeta." Asam urat itu beda, tapi urap e adi sipan melala nilai gizi ataupun protein yang bisa boleh disupport oleh tubuh kita. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Salam semangat Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam ngajari kami, Tuhan, i bas Kam menegor kami, la kami meganjang ukur ngaloken pengajaren i bas Kam nari. Tapi enda kami, Tuhan, perlengkapi seluruh Moria GBKP dengan iman dan pengharapan kepada Tuhan. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.